Bhí na Pittsburgh Steelers in Baile Átha Cliath inné agus craobh chomórtas náisiúnta fel na mBrat áreachtálacha in éireann den chéad. Bhaigh daoine óga ó scoileanna éagsúla fud na tíre le chéile sa phríomhchathair agus an spórt imirt faoi spalpa na gréine. So támuid an seo ag imirt peil Americánach le na Steelers agus támuid ag bhealm scileanna nua agus tá aimsir go hálan na nua so sin go héanta. Bruna Milan tatna sás ag imirt peil am cara ag gcuid na tags agus ag cáfan líráut. Chlách fithe chathair scáil páirt na comórtas ré gúnacha a bhíarsúil i mé ferriste in Baile Átha Cliath agus i ggurcaigh i mí an bharta, agus iad ar fád ag géirí áta áil sa chraobh náisiúnta. Tá mé ag imirt peile gá bhléana na nuas, bil mé leis na Steelers in uirí agus dealaigh mé a lán fuhu. Thaithena an tóras gotí ó chuircaigh gotí Baile Átha Cliath go mórlam, bhí an crack a gcuin. Is málam flag NFL mar tá sé an spríal agus bíon crack a go le a carde. Thosaigh na Steelers ag agrú campí peile an seo in éireann in 2023, agus ó hin tá deisfáite ag breise 750 duine óg trí le bhaint as an spórt agus fios a chur ar a gcuid scileanna chomá. Áine Humphreys, Aip Cúla4, Baile Átha Cliath.